Selamat pagi, salam sejahtera, assalamualaikum para pemirsa YouTuber dimanapun Anda berada. Kali ini saya akan membuat teh dari jahe. Fungsinya jahe memiliki nama ilmiah Gingiber officinale yang diberikan oleh ilmuwan bernama William Rosberg. Jahe merupakan tanaman rimpang yang sering digunakan sebagai rempah-rempah dan juga sebagai bahan obat tradisional. Rimpangnya berbentuk menggelembung seperti ini pemirsa. Jahe. Nah, ini sudah diiris-iris, yang kita butuhkan 5 irisan. Jeruk peras secukupnya dan madu rasa. Kenapa saya menggunakan madu rasa? Karena kalau madu di pasaran saya kurang percaya, banyaknya madu tidak asli. Jadi lebih praktis madu ini saja, banyak di toko atau warung-warung besar ya, warung kecil di sekitar daerah Anda. Ini bukan iklan pemirsa, berhubung saya tidak punya madu asli jadi saya menggunakan madu rasa. Mari kita kerjakan untuk membuat teh dari jahe. Pemirsa YouTuber, ini sudah jadi teh dari jahe, lemon, dan madu. Jahe juga memiliki rasa pedas karena mengandung senyawa ketonsigeron. Ekstrak jahe berguna untuk yang kerap kali mengalami perut kembung serta nyeri. Jahe bisa berguna untuk menyembuhkan masalah pada pencernaan disertai iritasi usus. Juga bisa mengobati migrain. Jahe bisa mengobati morning sickness bagi penderita ibu hamil yang ngidam. Kadang-kadang bangun pagi setelah tidur rasa mual, perut kembung, setelah rasa mau muntah saat pagi hari. Termasuk juga pada wanita yang sedang hamil, bisa sembuh dengan mengkonsumsi ramuan minuman teh jahe ini. Sampai jumpa pada video lainnya. Jangan lupa like dan subscribe di video saya.